Dubare dema we xweş be guhdar û bînerên hêja di beşê pijêşkî ji bernameya Gulava Sibehê wek her roja sêşemê em mijarekê li dar dixin. Îro jî em ê behsa pisporiya pijêşkiya derûnî û awayên dermankirinê di vî warî de ji bo vê mijarê jî niha li hundirê stûdyoyê Doktor Ebdilhelîm Ebdilqadir pisporê nexweşiyên derûnî bi li stûdyo bi me re amade yî. Dema te xweş be doktor. Gelek spas ji bo hatina te. Belê doktor ev mijara rastî girîng di warê pijişkî bi giştî. Destpêkê ji bo guhdar û bîner em karibin wilo pijişkiya derûnî yan tiba nefsî em wilo bi kurtî pênaseyekê bidinê dê terîfekê bidinê dê. طبعا انه پزشکی درونی او اف تخصصية برشاك ج نخوشي مشك بگشتی برشاك جاي وبرشا نابجي. طبعا انه بسبب لانه حردو نخو حردو باعتبار انه نخوشي ايه جبري يعني حتى بقاش دست بيك يعني ديت انه اف نخوشي ايه دروني ونخوشي ايه جمله عصبيه ويقول لك جران سر دكتور كي اگر كان بيحطوا تغطيه بكيش برولو برشكرن كرن بشكيه دروني و جمله عصبيه باش كرن تمام ولا حردو يكن بالحقيقه يعني. Belê beşek ji beşê tenduristiya giştî tiba am. Baş e doktor ji bo em nas bikin girîngiya ev beşê han ji tiba am em bêjin dermankirina derûnî ji bo tenduristiya giştî çiqasî girîngî û çiqasî bandorê jî dike li siha am ba mirov. طيب ام قال مشك ام دكن ومشك كنترولا طبعا كنترولا لاشه. هلبت. بالضبط فانه اگر مشكي من خوش به اگر نخوشيك دروني مره به طبعا ويتعداي الحمو وقت به حمو لاش دكم تمام يعني وعادة عادة يعني نخوشي دروني تاني ناي الا نخوشين دن بيرن هلبت اه, او اگر بن وشي بن اها اه بله. Ev yek raporên der pijişkî jî dibêjin doktor ku bandora rewşa derûnî li nexweşiyên din yên gewd dike. Nexasim mijara menaeta însan bilind dike yan zêde dike. Baş e doktor niha em nas bikin em bêjin qonax yan gavên we ji bo dermankirinê çi ne? An ku em bêjin çav lê nerîn muayene dûra dest bi dermankirinê ta ku başbûna ast û rewşa mirov. طبعا وقت او كسانتين او نخش بن ولا خزمه نخش بن اهلي بن آه. وقتاتين يكون انه والله جيهان مرحله كلكي وقت متقدم اشيان نخش اشياء اهلي بي اشيان حطا دقهين جمع. بلي اها حطا وقتاتين جمع طبعا انه وقال وقال غازني خبكن وطبعا وقتها قال غازني خبكن اجباري يعني مجال بوانن حطا خلاص كان. Demek qonaxa destpêkê hûn axaftin pirsan ji we ji wê yê nexweş yan ya nexweş dikin. بالضبط. Ji bo ku hûn nas bikin ka rewşa wan çawa ye. روش شوان شاوي وبنفس الوقت قال عازبونا خدكن وممكن وقت بانه كسي ديتنا هاتن جمع فهاتن جي مناسب فقال قال او مشاكل ياخذ او Belê. Baş e doktor niha biriya vê qonaxê ji dermankirinê. Ev qonaxa pirs û bersiv. Hûn çi dixwazin biriya van pirsan nas bikin di derbarê rewşayê mirovê ku hatî li ba we؟ طبعا او برسانا ام اول تشتغل ام مجال النخواش او مرفي نخواش انه بيشتغل مجال دين حطها خلاص بحطها تحس انه مرتاح بي جا ام جا برسن ولو كتير دقيق ترى Armanc jê guhdarkirin dest pê kir. بله وهذا تي اجباري تي وقت بدي حطها خلاص كده باشوي جا ام ام درن ودجن انه برسن اجا وقت بي طيبات برسن تخصصي تمام المناطقي مصاب ام تحاولين انه ناس بكا تشي برشا اجمشك باش ناشغله او ايش ناكه بس اوجي باشتغالي طبعا. بلي. اوجي باشتغاليه فباشتغاليه ام ناس دكن انه كا شو منطقه ممكن انه مصاب. Ji hêla laşê û herwiha jî ji hêla em bêjin xelfiya wî yan rewşa wî ku jiyan kirî dibe ku sedemek hebe hûn hewl didin wê sedemê nas bikin. بله او طبعا انه نخشيا اه دروني ولو نايب خو نايب عادة نايب دفي انه تغير هبه او جوهرتنك هبه حياتها في انسانيه سدم هبه سدم بلي سدم طبعا. Mişekel bi eşkalê eşkalê wê hene sedem yanî. Troma bi eşkalê wê hene. Wekî din ji em dirin mewadê din îca kerem bike. Berdewam bik doktor. Di behsa qonaxên din. Temamen. Fe em pirsa ino guhertina heyatê em îtîbar dikin stresek. Û ji em pirsin stresê din dikin ser laş. Ne ino bes wellahî zehmetbûna dinyayê na. Tiştên din dikin me diwecihînin ino ka Sebeba ev nexweşî henê çi ye? Temamen. Belê doktor piştî ev ev destpêka em bêjin rûniştinan û guhdarkirina li yê nexweş hûn çi dikin dema ku hûn dest bi em bêjin îlajê dikin? Temamen. Anka bi nisbet ji min re ez bi xwe çi dikim yanî ême pirsê piştî ev pirsana dikim û pirsê xwe xilas dikim ja ev fehsa fehsa a laş dikim. Belê. Ji serî heta nik taban em giş fehs dikin zarok bê wala mezin bê. Muraqaba hemû tiştî em dikin wexta derbas dibêjim me li nowaya gelekî muhim e bi rastî. Ew tiştana gelek muhim e. Yani wek dibê mela melamihê wecê por meş terîqa ştexaliyê hereka laş ew giş yani îşarat in ji me re ino divê ez çikelekî din bifikirim. Doktor pirsek li vê derê dema ku hûn yê nexweş em bêjin lê dinêrin bê rewşa laşê wî çawa yê cihekî wî dêşe yan naêşe armanc jê hûn nas bikin dibe ku sedem girêdayî êşa laş bine derûnî be yan ji bo ku hûn alîkariya beşên din ji pijişkiyê bixwazin. Ew bi xwe em fehs dikin yanî daîmen nexweşiya derûnî tenê nayê. Yani îcbarî wê nexweşîk mor pê Sedî sed ev qaîdeyî yanî. Sedî sed ev qaîdeyî. Baş e. Qaîdeyî e. Baş e ji bo dermankirina mirov. Belê. Kesê ku tê ba we niha şêweyek heye bi van qonaxan ji bo dermankirinê yan şêweyên cuda heye ji esalîbê îlajê ya li gorî rewşa mirov dimîne. Anka her hala ew başqe ye bi rastî. Hala başqe ne. Yani yani nabe انه hemû nexweş nefsa îlac em nefsa îlac bidin hemû nexweşa. Fe em wek dibê reasons causes em digerin heta em dibînin. Baş em dibînin wê ew yani ew çaxay ew kataya em nîqaş dikin ka انه ji nexweş û ehlê nexweş çi dixwazin بالضبط. Çi terîqê dixwazin ez îlaca wan dikim. Ez wan şerh dikim yani. Em ji wan şerh dikin. Mumkin e hûn beşdariya yan jî hûn reya yê nexweş bixwazin di şêweya dermankirinê? Ew esas ma reya nexweş esas e. Belê, gelekî baş e. Niha ji bo başbûna mirov dema başbûnê çiqasî dirêj dike ev dema han li gorî çi dimîne? Li gorî rewşa wî dimîne yan em bêjin ew îtiraba nefsî pêr hebe Yan li gorî sedeman dimîne çiqasî dirêj dike bi giştî? Ew em nikarim çend dirêj dike li eno her nexweşî başqe yê bi rastî her nexweşî baş û her nexweş wek dibê jiyana wî cêwaz e. Baş e. Cêwaz e. Fe kes meselen eger ez nexweşê nefsî bim û û ê dora me wek dibê kesî dora me hepkî yanî teamul hepkî zehmet be wê nexweşiya min dirêj bike. Welakin eger ê ê hinek hene ino ê dora wan wek dibê ino support dibin, daim in ji wî kesî re ewaya nexweşiya wî baştir dibe. Ew zû zû baş dibe. Baş e. Doktor kengî hûn dizanîn ku ev nexweş baş bûye. Ev pîvanê vê yekê yan jî nîşaneyên vê yekê ku ev mirov baş bûye hûn li gorî çi çi li ber çavan derbas dikin? Yê nexweş ji ser dibêje ku va ez baş bûm yan hûn pîvanên we henin biriya rûniştinan, nîşaneyên wê henin ku hûn dizanin êdî ev însan baş bûye. Taban ino nîşan nîşan ji nexweş e û nîşan ji ehlê wî ye û nerîna doktor û fuhusatê mexberî. Her çar alî. Û fuhusatê mexberî. Ew wek dibê ino nerînek yani çitik dime wek dibê nîşan carek. Her yek rolekê dilîzin. بالضبط ino baş dibe wala baş nabe. Ji malbatê hûn ê nas bikin. بالضبط. Ji ber yê nexweş ne timî li baweyê ye. Na. Û ji yê nexweş hûn ê bi riya pirsa nas bikin. Riya pirsa min nas dikin, riya fehsê nas dikin. Bi riya fehsê hûn ê rewşa laşê wî nas bikin. بالضبط. Yani cara ewil em em wî fehs dikin. û her bê eger tiştek hebe tiştekî wek dibê ino tişkî ne normal bi fehsa wî dê. Cara fehs dikin eynen. Guherîna rewşa wî hûn ê bişopînin. بالضبط. Fehs dikin. Baş e doktor niha li gorî şopandina te. Li herêma me bêhtir ew rewşên belav yan jî em bêjin îtirabatên heyî bi giştî bêhtir hûn çi dişopînin ji wan îtirabatan? Efwan? Îtirabatên nefsî yan jî rewşên nefsî yên ku bêhtir xelk dema ku tên serdana we dikin û li gorî hûn dişopînin gelek cureyên wê henin. Bêhtir ji wan kîjan em bêjin îtirabat henin li ba we hûn dişopînin? Ew xalîben ê biçûk tînin. Xalîben ew zarok tînin. Wexta meşakilê wan eger meşakilê tetewurî bi wan re bê eno wext nameşe, wext naştexile, hebkê xerîb be, cêwaz be ji hevalê xwe ew tînin. Bêhtir zarok tên. Bêhtir zarok tên. Aha. Mixabin. Nîşane ve ya giran e bawerim ku zarok bêhtir bên demek pirsgirêk gelekî mezin e. بالضبط يكون انه تاخير بويه يعني باش pêş neketî lawek gelkî giryan e ehl gelkî giryan e heta tên ji me. Belê. Doktor ew zarokên ku tên ba we ji bo çavlênerînê û hûn rewşayê bişopînin bêhtir nexweşiyên nefsî ku we li wan zarokan dîtin kîjan cureyên wî in? طيب او nexweşî ê zaroka طبعا انه dest pê dike ji انه قدرة قدرة اشتغالية سر اشتغالية تأخير دبي 6 سال و7 سال و8 سال ممكن 12 سال جيت أو belkî mesele fizyolojî bêtirî derûnî be. عينا Aha. عينا و ام فيزيولوجي تعامل بير dikin. Aha. Li vê dekê hûn rola doktorê din jî dilîzin. بالضبط. Dibe ku malbat bi vê yekê nizanîbe. تماما آه. Aha. طبعا ممكن بس انه ولو بي بالاضافه انه تشتن جنجي هن يعني انه مشاكل تنجي يعني انه قشك ناخوينه او فيم ناكي Bi erebî dibêjin sobatê teellum jî. صعوبات تعلم صعوبات تعلم. Doktor di karê we de bêhtir zehmetî çi hene teheddiyatê vî mejalî de? ئێمە ئەم اعتماد دکەن سەر فحوصاتی سەر استقصاءات بەڕاستی ئێمە بخوا ئەز اعتماد سەر استقصاءات گەلکی دکەم هەموو نەخۆشی ئەی نفسی دە بێ استقصاءات وێ گەلێکی زەحمەت بێ ئەنو ئەم مساعدە ئەی نەخۆش بکەم. بنگەهە هەلبەت. آه. تمام لانه اوج علمي يعني او علمك براسي بخوا علمك فافتشتانا طبعا تنن الفيدا القام شلو تنن آد دوا انه علاجات هن القام شلي ولكن انه نظام شكو يعني انه مواد اي ام تخازن تنا مواد ام تخازن تنا مواد لوجستية مواد لوجستية تنن مواد ام تخازن تنن اجبروا انه وزحمت بقلكي ام علاج ممكن بي ام مواد انا موجود اقرب مواد انا موجود بين وفحوصاتنا موجود بين فقلكي زحمت بعلاجها افكسانا. Doktor ev mewadên ku te anî ziman mesela em bêjin dermanê cureyên muhedîata yan jî alavên girêdayî em bêjin amûr alavên tê xwestin ji bo dermankirinê ecihîze bin dibe ku bêhtir kîjan duwarî tu behs dike. Anka bêtir dermanê nefsî hene. Di muhedîat hene ew dermanan hene li vê de welakin tiştên din jî hene wek dibê mewadên din hene ji bo misadeya ev kesana bikin. او متوفرة. وەک چ دکتۆر؟ ئەم بەحسا وان بکەن ناس بکەن. طيب مثلا يعني بين والله اول شيء اذا قال فحوصات بكم بشتي يعني هرنا اذا ام فحوصات فحوصاتي مخبري وك اتقادم ناس بكم انه ك مركز التهاب لانه اعتبارات الالتهاب اي نخوشي نفسي اعتبارات الالتهاب او نخوشي مناعي فوقت حطا جي جي نخوشي ناس كان فحوصات واستقصاءات لازم جاري ممكن سريع انه اهل او نخوش بخوا ممكن او ما بواجهيني اگر زحمت بوجه فحوصات الامر لازم آه. طيب فحوصاتنا هنا وقت بانه والله انه التهابك الجيكي هي دلاشتي مثلا انا بين والله التهابك دمخ هي يا التهابك امعاد هي طيب حتى التهابها هني ذاك بقدر ماني عادي نار داف درماني ايه السوكي نارن اريد درماني نفسي حبكي مساعدتكن ولكن وقت بي نا حل النهائي يعني يعني نخشي بردوان ببي وبس بس جيم دبي بس وقتها عم نخلص ببن طبعا تشتن دنوي لازم بن برولك دم كده بليزي يعني بلي. دورك مؤقت بليزي درماني نفسي اه طبعا او بشين دنيا يكون بيدانا او انا تشاوا باندوري المسألة باش بنيتكن طبعا انه آه بالنسبه لي مرة از از مثلا انتي اوكسيدانت. Antîoksîdant yani mudadat eksedê. Ez gelek îtîmad ser dikim. Taban piştî piştî teşxîs dikim, piştî nas bikim fe dewra dewra di duatê antîoksîdant ez îtîmad ser dikim. Û new'ê new'ê ew mewadê ê em ez îtîmad ser enwa'en mueyen dikim le'no me bi çavê xwe dîtî çawa heyata nexweş tê guhertin xîlala roja yanî ne meha. Fe ew zehmetbûna wê û bianîna wê zehmetbûna wê wela ji Amerîka ez bînim Qamişlo Gelekî zehmet e. Li van dera pir ne peydan bêtir ji wan li wî welatî bêtir. Na tine. Aha. Baş e doktor niha nexweş tên serdana we henin Belê. hatin heye. Belê hatin heye. Hatin heye wexta netîce baş be. Wexta ji hev dûr dibê. Yani kon inu ji hev dûr dibê ji nexweş bi xwe bi xwe yanî. Ew bi xwe bi xwe nas dikin inu wellahî ez ez ne baş im û evê henê jî wek min e. Fe wexta yek baş dibê Ji êdan bêj. Êdan şeca dibîne wela hevalî baş bi feewtê yanî. Ji ber wek ku naskirî yanî hîn rêjeya çûyîna ber bi klînkên derûnî hîn kêm e. Mixabin ev mesele vedigerê çi sedeman li gorî nerîna te? Ew stîgma bi rastî ew stîgma ew em ê bêjin wesfet el ar ew ya alemî ne ino mişkilat ne. Ne tenê girêdayî devera me yî. Na na ebed li hemû derê heye. Rabta wê bi mustelehên mueyen dikin bi krêzî, dînê îla axirî yanî. Rabta wê vî mustalehê dike. Fe ev ya dihêle inu ehlê nexweşiya nexweş bi xwe gelekî bi exirin heta bên. Heta bên. Ta ku rewşa wî pir zehmet bibe îca. Heta rewş zehmet dibe heta gelek wedî wedî xerab dibe ew kata yetê. Belê. Doktor ji xwe pîroz bi wek klînka xwe ya da xwe vê dawiyê li Qamişloyê vekir. Ji bo xelk nas bikin dibe ku kesekî bixwaze bê li ba bê îyadê cihê wê dikare bibêje wê baş be. نزيكي مستشفى نافزم مقابلي صيدلية قامشلو. Aha baş e niha berî em em vê feqerê bi dawî bikin em dema te jî zêdetirî wilo nabin doktor niha şîretên te ji bo wan kesên ku bêjin li xwe dibînin peywistî bi pisporiya derûnî û berê xwe nadin textoran çi ji wesmet li ar bi wek ku dibêje Ya civakî çi ji tirsê be, çi ji şermê be, ji wan re tu çi dixwazî bibêjî? Temam. Ez ez karim ji wan re bêjim in wellahî ew kesê ê ê ê ew mişkile hanê pê re be yanî. Bila nefikir û em ê bes em dermanê nefsî em didin ew dermanê ê derûnî na ne wilo ye ebeden. Kesên hene yanî mumkin musaeda wan bikin bi rojnê bi bi wek dibê psychotherapy ew îlac bil hedîs û wekî tiştên din jî hene tiştên din muteqedim hene ne şert ino îlacê nefsî tu bidî yanî nihaiyen Belê. ne şert ebeden. Belê. Dibe ku ev textorê nefsî rê bide ber te nexweşiyek di gewd. Belê. Dibe ku mesehak bo ku tê gotin bi erebî ji derbirînê re yanî Belê. axaftin bihîna mirov hebe. Pir baş e doktor di dawiyê tu bixwaz tişkî bibêje me nepirsî kerem bike. Na temam û te teqrîben wek dibê me meqale çitin gelekî muhim Emelî bêhtir diktor. Emelî me kir. Rastî. Û ji wan re dibêjim ino nexweşê nefsî ne şert daîm dermanê nefsî bistîne. Ne şert ebeden. Heta wexta ez didim fetrakê dirêj nadim yanî. Fetrak gelekî kin didim. Eger wed'ê nexweş gelekî zehmet be wek dibê acute be Ew katayê ino dermayê nefsî didim willa em narin dermayê nefsî fewren. Belê. Gelek spas ji bo te Doktor Ebdilhelîm Ebdilqadir pisporê nexweşiyên derûnî te amade bû li stûdyoya me behsa vê mijara giring kir. Her wiha gelek spas ji bo we guhdar û bînerên hêja piştî navbirekê em vedigerin. Hêviya me bî.